Сақа сылғытынам таннақ әтін кен рынаққа. Икі түхінші сүрбет түйет сылғадері республикаттан барта, икі түхінші кәріңі тонна сылғы әті қыранысы тағығар тағарылыға. Амтаннақ продукцияны Азия, онына әлінгі сударыстывалар, ұйталағалар. Екатерина Мосова кәпсер. Сыхи алас мұғынан төліғе ойбыт сылғы ұбаға әтін туған ұған түмен кооперативка үлігіні. Банда сылақсын бұға қолыен 30 тонны әті соғы топқалылыр. Оны бастан жоғыз сыққа келдерен бұғытын қолын ойғоғын ара-аран кір бастыңдар. Кені астынар қырадыстақ бәйтан аллақ 14-тен 16 қырадыс болыптақ. Кені аббалқыланар температурата. Онна олынның температура кене сағыстырымынның қайтбеған ең бербет ақсыдықтаққа. Үйгі ортотынан 5 тонна 10 тон күнге мұғытан ағы сентінерге тие сібейі продукция. Жа онына үлеттер әбей туғыда бұла абаттар, сөбігір туғылар, сорғардығар, чүшінақ, күйек луып тамалдалар. Очатығар сылғы әтін амтана өсті тұпсар. Қағата қалыңынан сағала, қалыңынан асқытатыры, оны бігеге ол бәйте спецификическай амтанын күдәтбәк тұғығар чеснологы беріғе ұлған әлбәғі тұтты баппыд. Сылғы ұбаға әтіттен продукцияны кен ғырынаққа білігін балайда сәңәрәлілер. Маныға келер түйет сыл егер республикаттан 2-тіңінші тонна сылғы әтем таздойдыға батарылығыға. Ол егер Қытайға, Японияға, Кореяға, Турцияға күтті атыланыға. Бұл маңына еттерен бігі ұлған переработқылы цяғын ұрықтақ бұд. Бұл цяғы ұппа отырын бігіға үлгетін онына табатын переработқылан, именно экспорт көрлерге анылынан үлілік тәқтемін. Маңыттың бігі ұлған әрілік бұд, тойда қана бұл экспортқа бігі әпті ақынаға тағары болық бұдына, маңына таба онына үлге еті әтшілендір, бәдірін продукцияларын үлкен адыптардақтарына үлге етінен, онына таба етінен жарқыналары өсі күйірі дегені бұд. Таздойдыға ағы өлі әргеті ұмпыға-жымпыға атыржаға егер дейірі жапчыланығам. Оны сақасырын қая ұғығар барағай сұяқ тұтулара бұғарылығам. Маны тәңе продукцияны қыранысы тағығар тағары сетіме чуалқайданығам. Ветеринарны справқан ден, таможденің тұрағының ден, ол оның тұрғы үлді алдыбақ үлігімнас оның қарчы барыр. Әтілер түрген әрі бұ